Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Miya Laingar video diyan tinnan neili aiccí. Miya Lainga hoódde añárar Bormar dec, Bormar nange hoódde ICC mazé lamai thúkoijja nái. ICC hoódde thanathaní gorí sói sói biro. Añáráre hoódde uçó tuillóm, eré tuillóm hoiyé gin sincáu ziyamot loibó hoódde, dhorar dó noforer hoódde eginoré. Eginoré báfar dó noforer, añárar Bormar dec hoódde yián ICC mazé lamai thúkoijji dé, eré añárar nái. Toi dec yián añáráre aái dhor lagailé añárattú dhoraiyó noforer, egin báfaiyó noforer hoódde. Buijjó né? Honókkan dec hoódde, decór mazé hoódde kaida kanun asé, sorkar asé. Añárar Bormá decór ubódi loi, Bormá decór mazé kaida kanun asé. Añárar decór kaida kanun loi, añárar decótte añárattú zeilla mone hoóilla goijjúm, zeilla mone hoóilla diyúm. Yián honókkan dece aiyóre tui endilla ká goijjós, tui endilla ká goijjós, éilla hoói nofaribó. Zar decór kaida kanun tar decóre hoódde. Zendilla ekkán ekkán dec asé, e decór kaida kanun eddúilla eddúilla. Toi añárar Bormá decór kaida kanunor mazé añáráre aái honíkka endilla ká goijjós, endilla ká nogorós, en hoói nofaribó. Héngin añára nomaniyúm. Añárar Bormá decór mazé kaida kanun asé, ubódi asé, añárattú zeilla mone hoó éilla goijjúm, zeilla kaida kanunot asé éilla diyúm. Honó dece aiyóre añáráre ICC tulíyo nofaribó. Éginore dhoraiyó noforer, éginore báfaiyó noforer hoódde, buzó goi bála. Miya Lainga hoódde ítare fiçon baade ar honó goti nái. Buijjó né? Miya Lainga hoódde ítare fiçon baade honó goti nái. Nizor hók lager hoilé fiçon baade ar honó goti nái. Ehón ekkán decór demokresi, decór kaida kanun óile asté asté zati, koum, dórmo forók nogorí fottí zatire ekku dhoilla hók dóri yián óile demokresi bone dé. Eré añárar húda Arkanot boli noó, yián Rengunor mazé Bormár feçot, kafiyar feçot óiye dé, ma Bormá, baf Musolman, baf Musolman, ma Bormoni. Ítararé dó hínsa gorí Musolman ekká, Bormai ekká Musolman biya goijjé dé hoói, ítararé dó Bangili boli hoói hoói Bangili kard diyé dé. Ere Rengunot, Mandalit, Háka, Tonjit asé né, Musolman ege honó Bangladec sugói dó no deké. Ítararé dó na, iya fothó diyé dé Bangili. Tere Rengunot, Mandalit, ere bútore Musolman hoóin age militeri sorkarot accíl, Bormá sorkarot, éginor dó nela félaiye. Hodúggo mari félaiye, hodúggo nela nela cáñza ókkol der hosúri nogoillé goijjé hoói hoói. Toi ikká loi baát dóille ki bazáiya wa. Toi bekkúlun bedecót táki goi. Ehón Rengun Mandalit ma, Rengunor mazé Molabaine ma age Musolman Bormá sorkari hamot accíl, éginor dó bekkúlun nela félaiye. Dhaktori hamot ó nái, mastori hamot ó nái. Ótolla hoóidde añár Rohingya bái endore, e Miya Lainga hoóde ítare fiçon baade hók fon añára Rohingyar bout dure. Duniyai aái baade ICC, aái baade cín cómok gorí añáráre dhor lagailé, ICC tulíbo, uçó tulíbo, egin báfar dó nofaré, añáráre kessú gorí nofaribó. Kiyólla ítar fisali Cina asé, Racia asé, Modi asé hoilé, e kaferor gonzo ókkol egin asé hoilé, Amerikai aiyóre ere Cinaré dhore théng golai nofaribó. Tola buli goddari gorí táikke dó. British aicíl, British ottú za dago foijjé, kiyólla Arkan hoóde yián ammá Britishor fara nái, Britishor zobin noó tolla. Ingeras aicíl, Ingeras ottú zeto bosór háon aicíl, háiyoré dago foijjé. Kiyólla yián British, Ingerasor zobin noó, ere Ingerasor koum nái ótolla. Te Arkanor zobinot accílam de egin añára Rohingya koum. Meçi óiye de yián añára Rohingyar meçi. Zeton Bormá sorkare demokresi buli hoi boijjé, Aung San loi, loiyé lota. Nepalot accíle Mog ókkol aizar goi Arkanot. Bangladecót accíle Mog ókkol Arkanot aizar goi. Kiyólla Musolman decót táito no, Bormá bacá decót táiye dua. Indian murar ora accíle koum ókkol, feluarere zoli ókkol bekkúl tuinna tuinna mura ókkolore zum gorí háde Mog ókkol. Baric óile zumot uçó goi, hórainna óile bekkúl sórar háñsa háñsa bekkúl dhum baicor refugee kemot dile. Háito bát uddúa nái. E Mog ókkole ki bekkúle Arkanor zobinot zafai foijjé goi. Ruáinggare mari dóri Ruáinggare decóttu bair gorí don. Ruáinggar zaga zobinor mazé aiyóre Mog, Borma Buddhist ókkol, kafer ókkol aiyóre zindigi gorón. Ere Thairong, Nejasong, zedúggo bainné gin bekkún musolmanor zaga zobinor uore. Añára Borma sorkare seng gorí felaiyí. Yián añára Borma sorkare yián Thaima bana forer, yián Nejasong bana forer. Yián Kukurimur gáñthi bana forer gorí gorí bekkún musolmanor zaga zobin dohól goijjíl. Toi Arkanor añárar musolman Ruáingga zatiye zodi añárar zobin ola añára zodi fight gorí hoilé, ere Borma sorkare táki no faribó, ere Mog sorkare táki no faribó. Ekzonor hók ekzone thori nori gorí háito saá de ni hái no fare. Tate zetodin thori norir bol asé, etodin thori nori gorí hái fare de. Ei Arkanor mazé hono Bormar fara nai, Buddhistor Bormar fara nai. Ede accíl de zumor Mog. Ere fara bani no accíl, ere hági fundi no zane, ere murar uore lota fata hái soillo de hudugga Mog. E murailla kom zobinot lami de aicce, Rohingya zobinot. E murailla cúor lami hongor Moge lami. Toi ítara zat eggúa, koum eggúa, adiya funda zat eggúa, naffe hade koum eggúa, cúor eggúa, cúor hade koum eddoilla hoilé. Mogor siyasotdar ókkole, Mogor zegin Buddhistor elomdar ókkol asé, egine Arkanot loi zai loi zaiyóre military gáñthi felaiyé. Mogor ziyain ókkol military diyé, Mogor ziyain ókkol fulicor hamot diyé, Nejasongore diyé. Tóile zat eggúa, koum eggúa hoilé, dórmo eggúa hoilé, kaferor, Buddhistor. Yar lastor mazé añí plan gorí Mogore di zaito goi sai Arkan. Yar lastor mazé saade musolmanor ekkán góror mazé dor rakí de no de, musolman ehón laçi ola ói giyé, 47 ola ói giyé. Arkanore ehón Mogore de felailé yó de fisótti abbar Mogor átotti yó de musolmane le felaibo de yián dahá zar. Ótolla military ye ehón Arkanore eri dito no saá de. Ehón hono ICC bútore añárar saisó sathá goijjé, ICC r appo naingor bútore añárar Borma dec ódiyar nai. Toi añárare ítara bisar gorí no faribó. Añár decor kaida kanun zeilla asé, éilla añáttu gorí za foribó. Honó ekkán dec tákile decor mazé eggúa sorkar táa foré. Óde añár decor mazé, añár Borma decor mazé añárar sorkar asé, añárar kaida kanun asé, añárar kaida kanunor bar kúle oinno dece endilla gor, endilla gor hoilé gin no dóijjum añára horó. Niyolenggi. Ítar decor kaida kanun zendilla asé, endilla gorí zaibo hoódde. Muúmikka. Toi en hoór hoilé ere kissú kissú bái ende hoóde, Oma Miya Olenggi mani aibo, Oma Miya Olenggi Mogore dóre fiçer, Oma Miya Olenggi añárare dec dibo, en hoódde huduggo manúic asé de, ítarare hoóidde. Lombor 1 or mazé zure zure Miya Olenggire fiça foredde. Te gura gura asé de, egine bekkúne milile abbar ettefak ettehad óile toi dec bonedde. Ehón Miya Olenggire zodi decor pablik yó modot no goille, marile, dec bidecótti mal saman ar Borma decót gole de, egine zodi bon gorí felaile, ar dec bidecótti tiañ foicá gole de rasta, egine zodi bon gorí felaile, te Borma dec façi tozza tozza ói zaiboi. Etolla bekkúnottú berai surai dóri Miya Olenggire mara foredde ehón. Abdus Salam bái, ore Bangladecot sóna, Mahbub Alom Minare Ukiyar horóggo fulicor hañsé giyé hoór. Ya fulic íba ye mastor Zuber hoór ne daktor Zuber hoór, ítare kol maijjé. Te fulice ena hotá hoibo mastor Zuber loiya, no buzó? Bangladecor Ukiyar fulic íbar dhákotti zibá mater íba óiye de Mahbub Alom Minar. Cíañi dedde endilla re, endilla, endilla re, endilla fusár gorá hoi. Cíañi dedde Mahbub Alom Minare. Tóile Mahbub Alom Minar ó Bangladecor estaniyo ola. Fulic íba yó Bangladecor estaniyo ola. Te Bangladecor fulice egine Mahbub Alom Minaror mikká no mati, añárar mikká matibo né? No matibo. Ene ere hoduk goiye Mahbub Alom Minaror fisali foredde ri. Tuáñra bekkún faribá né no faribá? Mahbub Alom Minar hoódde midiya hoódde egine hók ekkán bái tulé de, pablikor sábor loi bekkúnor utti hók ne na hók yián bái tulé aní de dó. Ére zeton Bangladecór kempot zai maincé interview ókkol Mahbub Alom Minarore diyé, Minare egin bekkún video banai social mediat tuli diyé. Ére kempor manúic egine hone ki goijjé, hone ki no goré, tuáñra Malaysiattú, Thailandottú, Amerikattú, Saudi Arabottu, añára ki zani né no zani to? Te Mahbub Alom Minare video mazé tuli diyé de kempor maincé zegin hoiyé. Mohibullah sáb mori bade fatiya dháki de, ére dóno ére tuáñra biya goródde niki, kúci goródde niki, en hoi inkar gorí di. Te maincór diyo dhoilla bodhoilla obicác ókkol aizar goi daktor Zubairor uore. Te hók hók na hók hók, decór kempor maincé zendilla interview diye, endilla tuli diye dó. Daktor Zubaire hoódde Mahbub Alom Minare de añáre guñça foñsai félaibo. E kempor maincór hotá loi, interview diya loi midiyar mazé Mahbub Alom Minare zegin tuli diye, egin loi añí guñça foñsi zargói. Mahbub Alom Minarore foñsai félla maiya uggúa honti tuwai tai aní dhoilla bodhoilla cíkai di video ekkán banai abar Mahbub Alom Minarore foñsar. No faribó. Ekkán hotá endilla mone rakíba de, hotá yián añárar ek haza baf baf ek haza dilor mazé hotá yián lage. Añárar Abu Ammar sábe ki hoil fúinnila né, monot asé né? Duniyar manúic bekkún miliyóre beizzoti goittó saileyó, Allaye zibáre izzot de, íbare beizzot gorí no fare. Zodi zibá beizzoti óibar asé, ítare zodi fura koume izzot, izzot, izzot dile ítare izzot di no faribá. Kiyólla íte beizzot de tola. Ene gaza fura dan dilor mazé hotá yián. E daktor Zubairore gom goijjé né bála goijjé yián Bangladecór kempot asé de fuzir bái inde zane. Ar Zubair ze zane ki policy goijjé, ki siyasot goijjíl, yián te zane. Ibá uggúa Bangladecór estani, Bangladecór midiya hoilé, Bangladecór koume, Bangladecór pablike, Bangladec sorkare íbar mikká no mate. Añárar mikká matibó niki? E daktor Zubaire hoódde hoóde Bangladecór midiya, Mahbub Alom Minare hoóde Arkanor hoóde Mogor militerir dalali goródde hoóde Yunusir. Arkanor mazé daktor Zubair hoódde íba aicíl de né, Mahbub Alom Minar aicíl de. Arkanor mazé Mogor, Mog hotá zanilé Mahbub Alom Minare zane de né, daktor Zubaire zane de. Mogor loi tabbe gorí goillé daktor Zubaire goijjíl de né, Mahbub Alom Minare goijjíl de. Yián báfa no forer? Hoóde Yunus hoóde íba añár bekkúnor dhoóñr ducmon. Dhoóñr ducmon hoóde no tor Miya Lange Yunusir gobormentor Aung San Suu Kyi íba dhoóñr, añár beçi dhoóñr gua hoóde daktor Zubair. Edúggo Rohingya koum mari félor, Mohibullah sáfore mari baade lotan añár tor gaáre de tui lidar buli hoór. Te ekinore maille honó ere refugee kemot bekkúne házar házar manúic ekine maijjé de noó to. Tuáñra zodi Bangladec sorkar asó, zegin fozol hobeijja suháippa, akicca zegin dalal ókkol ARSA di bair gorí diyé, egin loi mili hozzone goijjíl ham egin ótol oinno manúicor hát asé, tuáñra sorkare sóiyi egin tuli ano. To añár Rohingya koum nakosur maincóre házar házar maincóre ziyólot dhalodde egin endilla gorón no saá, hoi ekkán daktor Zubair abas dille asé né? Ar ki cek ham gorédde kempor mazé, ar ki sonu ham gorédde, ar ki sonu lidari gorédde re. CRPH or lidar, CRPH or senior lidar, mo sonu lidar. Ar ki cek lidar gorédde. Añár Rohingya koum nakosur edúggo házar házar maincóre dóri loi zai 3 lak, 4 lak, 5 lak, 8 lak gunóri lor. Hé? Arkanottú genocide hái ere cánti faida óiye de, tuáñra zodi ere Mohibullah sáfor asami hoi hoi nakosur manúic uddúr gore edú endilla gori ere zulum goille, to añár koum ín basibó goi kene? Hé? Arkanottú genocide háilam, ere aiyé tuáñra abbar double gori genocide gorot dilla. Eén hoi honódin ekkán abas tullílla asé né daktor Zubaire? CRPH or lidar, sonu lidar, monu lidar hoiyóre. Zar boitta te lidar boni táiba, nizor koumolla abas no tuliba, nizor koumore dóri dóri Bangladec sorkare edúggo manúic ziyólot gólai raikké, eginolla honódin ekkán abas diyó de nai. Ki sonu lidar goródde re? Mo cen lidar goródde? Mahbub Alom Minarettú dec asé de, oton asé de, tattú power asé. Rohingya zati bekkúne zaiyóre zodi Rohingya lidar gorí fele bazile no faribá. Are Rohingya zati bekkúnor bútore lidar kúala diyé zar gare te ítarar bekkúnor bútore dhoóñr hon no ehón. DG no na? Diji foñzaiya féñza no né? Féñza diji. Wakaruddin bái, Rezauddine féñzaiya no né? E féñzaiya dó guru zorai, muc zorai Bangladecor hána dór diyóre sur. Zegín zerú fuainore mari, sensitive zerú fuainore mariyóre kamiyab óiye. Dhahaitor ata. Toi ita ICC r kuthot ore doran fán loi za hotá hoi no farer, Mobula sai doran fán loi hotá hoi farer, diji zai no farer. Toi ham iyan hámaha lage to. Toi iyan ola buli Mobula safore mara baiyer, ei diji féñzaiya tara, Rezauddine tara. Toi ere bout tiya foisa horsa goijje tara. Yar age Birima hoilla, fúinno fala, tara nozoinna party bad. Tuáñra mari faille añáre mari fari, hátiyar di fari, añáre manúic banai fari. Toi egin nozoinna party egine maijjile, Mobula safore. Toi itara ham iyan kamiyab óiye hoile, toi guru zara bát hábar goi diba, fan cuñçar faní nodi dai, dai goi de hare dhoraille falla, fan lage tuáñrattí. E Mahbub Alom Minare interview loi fella, kemera temera loi goille moto duri duri zuta tuta felai dar kodde. Rohingya diji e. Te tuáñrattí gura gura diji leader ókkol de tarattí dhora no foribo, Mahbub Alom Minarore, ibale bazite dhor báfa foribo to. Añára Rohingyar umbrella diji, féñza diji asé de. Rezauddine féñza diji de, dó zuta felai dar goi, Mahbub Alom Minarore. Te Mahbub Alom Minarottí, te e decor estaniyo ola de, itarattí de, añáttí aró power beci asé, itale no baza no foribo no ne? Dhora foribo no ne? Hé? CRPH or organization buli hoi hoi foñsa, foñsa leader fudukko ar fitte ze maiya ókkole drama gore, itale kiyólla bazor goi? Ite Rohingyar koumor dilor maze zaga loiye, Mahbub Alom Minare. Zuar bára zegín mora, báisil mora, eginore aní dohón goijjile, yíañttí ite Rohingya koumor dilor maze zaga loi félaiye. Mohor Rohingyar media ola, Rohingyar diji, Rohingyar leader ókkol de Rohingyar aijor dilor maze eilla zaga loi no fare. Buddhist kafer hode egin Yuhudi de, egin Buddhistor. Añára Rohingya musolmanore dó añárare kafer banai felaile, itara kamiyabi. Toi añára te Mogor Buddhistor añárar dormor maze nizor zobinolla, nizor decolla, nizor maa boinor bodola loi belai juddó gori morile añára cóhid óile juddó, añára kamiyabi de rakí. Toi Moloi Aleme waz nosiyot hoóde fúno to, onora añára bekkúne fúni to. Mokka Córifor maze zete juddó goijjíl 313 zon loi, hé, lak lak Yuhudi ókkol loi juddó jihad goijjíl, toi 313 zone kintu hátiyar edugún no accíl, bonduk edugún no accíl, manúic edugún no accíl, toi kamiyabi kiyólla óiye de? Allar modot accíl, Allar gabi modot accíl. E 313 zone kinor maze Allah Rabbul Izzote aró lak lak itarar fúañti mujahid bahini ginor fúañti firista ókkol di diyóre lorai gora fail. Te Allah Rabbul Izzote ze duniya iyanore tiya gore, Allah Rabbul Izzote bi Buddhistor, kaferor, Yuhudir dilor maze dor golai diye. Toi musolmanor 313 zon sahabi ókkol hoóde, sahaba ókkol hoóde, itarar dilor maze himmot, takot foida gori diye Allah Rabbul Izzote. Te age accíl Allah ebe ehóno asé no ne? Te añára te zodi musolman hoile, añár gare zodi añí musolman hoile, te añáttu Kuran Córif ibá manibar zurulot ehón. Buddhistor, Yuhudir egin félai di, kaida kanun egin félai di. Añár rasta añáttu dóron bade, añár Allah ziyán hukum goijjíl, nobire ziyán hoil, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame zeilla juddo jihad goijjíl, 60 bosóror maze zetuwa gozoba goijjíl. Te añára diye nobi aile ham iyan añára diye gori za foredde ehón mumike theliyore ham iyan. Añára diye Yuhudir Mogor Moge endilla dibo bole, Moge bole añárare Bangili kard dibo bole, Omami Alangiye bole añárare Borma decor bútore mani loibo bole, añára diye sa no forer. Añára te manai no forer, sai no forer, Mog Borma Yuhudir kaferor fonna kinle, añára te kaida kanun loi dec bideci Yuhudi nosara nosara fise duñrai no forer. Añára te duñra forer de, añár nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame ze rasta de sollil, nizor hók olla, nizor right olla, nizor freedom olla, zen tolu olla lorai goijjil, añára de ei lorai gan bade ar hono ham nai añára Rohingya de. Yá maistor, dhaktor, elómdar, Ruáingar lidar, egíne bekkúne zotón Allar nobir rasta íba eri di féla, zotón Buddhistor, Kiristanor gór fisari duñrer. Ótolla añára zeto muúmikká ham gorír, ham gorír hoi, eto fissá zairgói aró kiyólla? Yohúdi Nosárar kitab íba loi duñrer ótolla. Mogor Buddhistor góle duñrer dé ótolla añára muúmikká kamiyab noóidde. Toi Ruáingar lidar, ektivist, dhaktor, maistor, moloi sáb, háfez sáb, zegín pablik asé, egíne zodi bekkún Allar nobir miraj kaida kanun íba loi solitam, incállah etodine dec azad ói zaibo goi. Zegín Arkanor zobinor bútore mujahid báiyain ókkol asé, zegín mujahid báiyain egínoré sapot gorédde báiyain ókkol asé, zegín Arkanor zobinor bútore mujahid báiyaindóre zane male modot gorédde báiyain asé, zegín beçi fuain féli Arkanor zobinor murá bútore ze ham gorér goi de, nizor hókolla raitolla báiyain ókkol asé. Ham yián óiye de añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ham gorédde. Yián óiye de din Islamor ham. Yián óiye de muminor ham. Yián óiye de mujahidin ókkol, mumin ókkolor ham. Yián óiye de sáhaba ókkolor ham. Ar Yohúdi Nosárar decót zai ze bisar loiyum, bisar loiyum hoi duñredde, yián óiye de Yohúdi Nosárar ham. Lidar ektivist loi loi, Ingilic fonna loi loi, ze Yohúdiye marer, ei Yohúdir dece dece Yohúdir Ingilic fonna fori goi fori, Ingilicor fise fise, Ingerazor Kiristanor fise fise duñriyóre Ruáingare bisar loi dibo hoódde gín. Ín Yohúdi Nosára jahannamor doroza doroza duñredde. Zegín jonnotor dorozar mazé zai duñrer goi de gín, Arkanor zobinot duñredde gín. Maijjum moijjum cóhid óile moto jonnotot. Kaida kanun añárar Kuran Córif íbar bútore. Duniyar kaida kanun, duniyare hoilla salaibo, duniyare hoilla hísab di sola foribó, hoilla kermos gora foribó, duniyare hoilla kaida kanun sola foribó, bekkún Kuran Córif íbar bútore. Ótolla hoóidde, zegín jonnotor rasta duñrer, egín óiye de Arkanor zobinor bútore tolowar loi duñredde, 47 loi duñredde egín. Zegín nizor koumore añárattú elóm beci asé, añárattú pawar asé, añí DG, añí lidar hoi hoi duñrer, Yohúdi Nosárar kaferor decót ze duñriyóre añáráre hók loi dibo hoór, egín óiye de jahannamor rasta duñredde. Eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.